Kristu bø̀ng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq, dìní rá dvkvt nø Gvray ó dvrá mè vsø̀m lòng svng dìkvt rá nøngmaq tashìlv́m wàí. Gvray ó dvrá mè vsø̀m lòng búngv́m we lèga 20 tut 8 cì kèní 11 cì yv̀ng kadø shø̀n ma wa nø, nàni svng cv̄nshé dø vpø̄lv́m èwanøng, vpø̄lv́m wa ràe wa nø, Gvrayí shø̀n we Gvray ó dvkv́mkà dvrá lòng svng nøngmaq shá lúnshìe, shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Juda vsvng rì nø nàni wa we svng lvbán pungà niq vgílv́m taqkèní lvbán truq niq shvngøt yá wa we vgílv́m høq svng nàni wa nø Gvray ó angniq wa nø vpø̄ we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray nø yv́ng mungkàn rvgaq svng truq niq wa we høq Gvrayí nø pá nò má nò nø mòngzø̀l zí lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shvngøt niq wa we dvgvp Gvray nø nalshìe wa nø shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervtnø Gvray ang cǿngcèrì ínìgø shvngøt niq yv́ng nø bv̀nlì taqkèní nalshì nø Gvray ó angniq angyaq kaq shànshér dø vpø̄ nø Gvray kaq jejú Gvray kaq jú røtshì we shvgón we angniq angyaq Gvray kaq rvtø̀ zí rà we angniq angyaq íe wa nø shànshér kàru yv́ng Gvrayí yadø dvkv́m lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nàni wa we Gvray ó angniq nø Gvray kaq jejú Gvray yv́ng jejú røtshì we Gvray kaq shvgón we vjú røtshì we núng rà rì waò nø nøngmaq jejú rì svng Gvray kaq shvgón we angniq angyaq Gvray ó angniq svng vpø̄ dø shànshér dø wa we angniq angyaq íe wa nø nøngmaq shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø kàngpè Yesu nø shì we taqkèní zun long we mèpvng nø kàgvp angshv́r rvtø̀ taqkèní nø lvbán nì svng nàni wa nø nøngmaq tiqkvt rá vpø̄ we lòng v̄le. Pàwálv́m wani nø kàngpè Yesu nø lvbán nì wa we nàni yv́ng shì we taqkèní zun long we rvt gø íe. Kàngpè Yesu nø mvrà nvng shìe wa we lòng shvngbe svng dá ngò nø zun long ò lvbán nì yv́ng zun long we rvt nø Gvray kàngpè Yesu svng cv̀n døng we kàngpè Yesu svng kv́mshì we ang cǿngcèrì shvngbe nø lvbán nì svng nàni kàngpè ó angni wa nø nøngmaq vpø̄ nø shànshér dø wa we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø kàngpè Yesu shì we taqkèní zun long we yv́ng lvbán nì nàni nø vpø̄ tvng we zun long we angni angyaq íe. Kàgvp angli dvgvp taqkèní nàni svng kømsøp dø wa we angni angyaq gø íe wa nø gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø shìe wa we tvrà svng mvrà wa we tvrà shvngbe svng dá ngò we vpø̄ tvng we angni Gvray ó kàngpè ó angni angyaq íe wa nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì vtoshà we kv́mshì we tvrà íe. Wervtnø shvngø̀mré taqkèní í gø yadø lvbán nì svng Gvray ó angni kàngpè ó angni shànshér we angni taqkèní vto nø kv́mshì nø Gvray kaq nøngmaq shvgón we Gvray yv́ng jú røtshì we Gvray kaq noqshì we núng rà rì waò nø Gvray ó mòngzø̀ svng vtoshì we shànshér we vpø̄ tvng we angni angyaq dø nøngmaq kv́mshì we vpø̄ we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kàngpè Yesu nø shì we taqkèní zun long nø mvrà nvng shì we tvrà nvng ceng we mvgv́m mvshvla svng dáng we angni angyaq í rvtnø lvbán nì nàni wa we Gvray ó kàngpè angni svng nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì nø kadvgvp mvdvgvp ínìgø vpø̄ rà we tvrà íe. Zìlv̀ngré rì ínìgø wedø í we lvbán nì wa we yv́ng nø kàngpè Yesu nø shìe wa we svng dáng we Gvray í dø tiqchá lvbán nì yv́ng Gvray shìe tvrà nvng ceng we mvgv́m mvshvla we tvrà nvng ceng we mvrà yv́ng vløpshì we tvrà nvng ceng we bv̀nlì rì shvngbe svng nøngmaq nø vgvm ràe, dvng ràe, zun long ràe wa nø gø nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwálv́m wani nø kàngpè Yesu nø zun long we shì we taqkèní zun long we mvrà svng dá ngò Gvray í nø we kàngpè Yesu svng kv́mshì we nøngmaq cǿngcèrì ínìgø Gvray dvgùng taqkèní Gvray ó nònggùn kùngà taqkèní mvrà nvng vløpshì we bv̀nlì taq dv́ng ràe, zun lúng ràe. Wedø taqkèní nøngmaq nø nàni svng lvbán nì svng shànshér dø Gvray mòngkàrì tashìe, Gvray kaq shvgón we Gvray ó shóngnøt mòngzø̀l tvrà nvng mvré cà we tvrà svng nøngmaq shvkshé wáshì we angni angyaq gø íe. Wa nø gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Kàngpè Yesu cun lúng we lvbán ni nàni svng nøngmaq nøt mvcø̀n yv́ng vtōshì nø kadvgvp gø cv̀nshé dø wa nø Gvray ó dvbù we tvrà rì, mòngzø̀l we tvrà rì, shóngnøt tvrà rì, mvré cà we tvrà rì svng nøngmaq dvtanshì nø Gvray nvng téwa vzømshì we angni angyaq í dø tiqdvchá kv́mshì we nøngmaq ang cǿngcè rì, tiqrvp vsvng rì, dø̀ngku rì gø Gvray kaq weni taq téwa Gvray kaq jejú røtshìe, Gvray kaq shvgōn we, Gvray ó mvré cà we shóngnøt mòngzø̀l we tvrà rì svng tiq gǿ nvng tiq gǿ nø wedø shvngøtshì we, shvkshé wáshì we angni íe. Wervtnø nàni Kàngpè Gvrayí lvbán ni wa we nàni svng mòngzø̀l zíò dø tiqdvchá nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcè rì ínìgø Kàngpè Yesu cun lúng we nàni wa we lvbán ni svng kadvgvp mvdvgvp gø nøt mvcø̀n nønggø̀n kùngà shvngbe taqkèní vpǿ nø cv̀nshé dø nøngmaq wá rà we tvrà v̄le wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.